Séil Gott, o du den Allmächtegen, ech sinn nëmmen e schwaachen Dénger, deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet trainiert an am Schooss vun denger Léift a Guttheet opgezillt. O Här, Esou awer bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierftegen zu Wuelstand duerch deng Mächtgiewegkeet, wahrend all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech aarm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, dës schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi dei Gedenken, an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwéll wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. Du bass deen, dee garen huet, Du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. Du bass deen, dee garen huet, Du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. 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 Abdu'l-Bahá.